Kũ na kũ na kũ. Tũkĩonania o kũ mitandaoni. O kũ mitandaoni. By the way, nũkwona wa kelĩ. Ũla twaitala nini, nĩ Monday kana wa kelĩ? Monday ta saa 1. Monday. Wa kelĩ. Kĩla mũndũ alika syake. Na inyoka. O, vai weka. Iyo, mũthenya wa kũya Fair International. Ĩĩ. Mũthenya wĩ iyo. Wĩ weka. Stella, ehe. You imagine. Yu visa ĩla ũneekĩtwe. Nĩsĩ neekĩwe, Willy akwĩkĩte visa, by the way, tuva, visa ona ile tosuvaĩte. Na yu ethĩa, the same, same time, visa ũsitosuvaĩte, kũsuva, ile kũsuva. Mbona no, mbona? Tinya ngũtavya ningĩ, no ngwete comment ila ngwenda kũtavya. Yes. Na yu ethĩa, the same, same day, nĩwĩkĩte visa nĩ na mjanja wapi? Masaku, kũya Samara vandũ nambumalĩte out. Na yĩla visa ĩsu ĩnĩkĩwe, yu katika comment vaa yu wile toleketie saa, mwasya welekelie saa, avu masi umali. Oh, manakitao ngima. Uliona hiyo comment? Manakitao ngima, but today uliona. Nũndũ kama mjanja nũmbenie. Nũmbumalilye, na kũlekelie saa ava, studio. Ũnekwatĩtwo, yani visa ĩsu ũnekwatanĩsyo. Isikala Willy nũlikana visa sina ya wa kelĩ. Willy, tafadhali. Asya, iwolekelio zava. Tuheshimiane. Nake mũka ũmalĩte no mjanja va. Kĩveti nĩkĩendie. Kĩonekana kĩ mahotelini manene na mjanja. Enda kuuza mara. Na by the way, natũma ũtũmane. Nĩ Liji. Liji atwĩa atĩ, tũmanthie rumu vaa ya konani mwisho vyũ. O kũu Semara. Semara. Ah, ĩsu nĩtwamina. Nũndũ tũikw'a na mĩkwatangano. Ĩsu tũiminie tene. Yes. Ũkethĩa vau konani. Booking. Otherwise, uko sawa? Vaingwa otherwise ingĩ. Vaingwa otherwise. Ateo kwĩthĩwa nĩ o sawa. Yes. TBT mwĩthukĩĩsya. Yeah. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũwa kana sano nĩ kyaũ kĩla weesĩkĩe mũno nakyo sukulu? Kelele. Kelele. Kaka. Kaka. Aha. Ndwakilasya. Ndwaa katika list ya noise makers. Ndia, almost daily. Ve mwalimu ũmwe wetwa Mister Mbevi. Mister Mbevi. Lakini ti ũla ũnaĩ, ndũnalika ndiũkũlekana nĩ wone ũnaĩ kwake. Ĩĩ. Mbevi, ĩla wĩ duty, nyine nethaa nĩ mwakinĩ. Ndwevĩtasya. Na kelĩ tũkangetwa Mary Kamu. Ĩĩ, Kau. Tũkangulye mbevavu. Na ona kau na yaĩ, ndaĩ mixed. Yakie ni weta primo nye. Oh, primary. Yes. Weta primo. High school, nezi weta kuruku. Wa kũseũvya ma strike. Ne mwana ne kana ithe. Navundĩte mwana. Ĩkũkilikana. Kĩndũ kyetha Wilberforce, kyetha Kais. You squad ĩla imũtaa katika noise makers list. Ne wa class every Friday. Nĩ meeting mũno mũno syĩkawa Friday. Kyetha tũkete manovi. Ya mũkamba ya siu. Ĩĩ. Wewe ayu, headmaster imina. And after this assembly, I want to see the following. I want to see the following. We? Mutinda Chengo. Leo. Niĩ wanda ve mwĩtu mwa kĩlasya etwa. Ngamanya ninye natĩye. Yes. Dorcas ketheka sana. Mada mũsu kĩlasya etwa. Ngamanya ĩsyĩtwa la atĩye nĩ ya Mercy David. Yes, wewa Mutinda Chengo. Isaac Nzuki, Kimiu Joseph. Ola Isaac Nzuki shabiki. Ti ola Isaac Nzuki. Oh, ti ola wa DK, ehe. Kimiu Joseph. Yani, wetha twatene. Mwatianie kwatiania. Twatene. Tukise sikano likana ka squad kau mwatinda imo wakilasya ũmwe etwa katika list isi ya noise makers. Yani, wethĩa wĩsĩ kundu ĩvĩtya. Inye ta madam ũsu twa Dorcas etwa. Yes. Nganya thĩa nĩsĩ tũla atene ya Mercy David. Aya, na hizo Kole. Ewa, petha escort. Oya. College, nũndũ mwanenga punishment. Kana weta high school. Ningi nduweta college, ketha ka squad kala kakwa. Okay. Wewa Stan Chengo. Sami Mutuma Mushere. Azuna ala mwaenda tunini kana? Richard Torome Turere. Ai. Joseph Maitoyo. We? Na Willington Lai. Niko mwenda ako, na ti ũla Lai mwa ndeto ya Ngai. Aye, ti wake, lakini no wangala kusisia sia Mombasa. Ngenda ũkũlya. Aya, pa twamina saa 10:30. Nĩ tuma klasini. Ĩĩ. Kwĩtha sukulu, kwĩkambatĩte kaendete Kabranet. Po sokoni. Mũkazi ũkendi, kana mwĩĩ ũchafuia, kumbaya sana. Kana ndikakũlye kũlenge mbee wa vau. Twĩthaa twĩsene na ma security. We. Onthe. Saa 10:36 mwĩthukĩĩsya yu TBT nĩtwenda ũmanya ũsu wa kĩla syaetwa ũamanya nĩwe waatĩĩe. Yes. Andũ twenda ũtavya we weesĩkĩe na kyaũ ona kwananĩ mbona ndũkatw'e waĩ kĩng'ei. Ũsu vandũ amethĩa ningĩ mĩoni nĩyo ĩsu. Nĩtie sangi nakũlye. Ing'ei ingũnie simũ. Interview syũyaa nĩkĩ? Nĩetele kĩmwe kĩu. Sana nĩsĩ nĩsĩ ũmanya ona kĩng'ei, ũkĩsĩ ndosomana kana kĩng'ei. Awa, eka kũtavya kai. Ndinoni amwe mananĩkĩtwe, manatw'ĩka mateka ngalĩ va kambiti. Wendetwe na kwa mjanja nako. Yeah. Yani, kajamaa kamwe, nakasya isyũka kũnĩte visa, nona akamambĩa kwanza, na hii mali safi, si niletewe tu nitekea, Rovino. Eka ngũtavye. Kaboi kaseo, very handsome. Eka ngũtavye ndi. Masi. Yaani, visa nini huyo ndo maza huyu jamaa tulikuwa tunasoma na yeye shule fulani. Masi yu ũla ũkwona kĩng'ei kĩ kĩko. Kyo ti kĩng'ei. Ndesi. Ũsie kĩtaivundĩsya. Ing'ei syĩthĩawa suti na syĩthĩawa na mpaka maovisi. Mpaka na nini sya laptop, bag. Yes. Ii. Ũkesa kuona tu pickpocket. Tũla twĩthaa vaa Mombasa Road. Very smart. Twĩthaa twĩ very smart. Na wĩsĩ syana andũ asu makane opportunity no matw'ĩke ma engineer maseo mũno. Yes. Ona mũndũ ũsu ndũla ũcalculate ya. Kwanza design mwana ona ng'ewe simu va ngara. Ndũkawete. Mpaka siwonye ndiama na simu ziendanga ngia. Ndũkawete ngoo ya simu va. Yani mũndũ ũsu eke hesabu ya ũndũ ũkũkapiata. Na yani wĩ ngalĩnĩ nzĩnĩ, my friend. Kwanza ta wĩ katika so, matatu. Eke hesabu ya ũndũ ũkũkakũne kĩthoo tu. Na amyose. Yosiwe, na yĩkĩw'o ũngĩ. Ai. Yũla wosa, ti ili kana ũsu, ũsu newie ta nguota, nũndũ nauwie mbu ngalĩnĩ. Mbirie mekũla, ni simu yangu ime, na maina ona mũndũ, ngalĩ ĩsu nĩyendete, imagine. Yes. Ekana nambe kũmũchana ala mũtwĩthikĩĩsye. Nona va